Эфирге салондарга кирогот, үтүө сарсырдана. Сахасырын түйер тартической нелегер Абайга Налимскага бөтен көске уналығардаққа кетті дейіннәк спутник сібәе кетті. Білетер әңе Куяр сетеміндің өр Россия Федерациятын картатығыр спутник сібәе кербіт ұлыстыра білетеннелер. Жаңы ұруының ұнына адыгатшы нелеген бағалықтыра спутник сібәе қолбан ұта, қоту сирологын тағыма қасытылақтық сайдыдығыр терең болу ден мақталарын білдерділер. Бұрабытасылы спутник сетіме ұтар қатанларын түргететеге онына тарива чытыға туғанна чапшетілі интернет бұпруғын көрір. Лимитті соқ тарифта интернет сетімлері Чукоткаға тексиге онына батағайға келдерілі біттерінен күрдік өле салғаны ден ерінрәділер. Уроки цифры динатта искусственный интеллект уэрага балаганы инсюрбе сеттис күнүттен Россия бары осколларгар ыдылдыга. Жарык онлайн ойну күрүгүнен алын орто үрдүгү сүйө класс үрнәчилергер болуга. Уэрах теорет тунында практикаттан турар, манна алгоритмы, кодированияны, искусственный интеллект уэрэ тектіра, пилота соқ транспорт, сыппаре гетін ондадатын қайысқа туғынан үрнәчилерге билейни сатабылы ингеректіра. Барайык салынығыттан оғаймаққа көжіз тәғын білетілер, харас тренажору, сылустата ұшталларда, үйренәчілерді туанықтырын сөп. Уратата дейін билет өрдің Россияннеке көңге сылжары цифровой кампаниялара сүрінгілер. Туста барайык ауын 5 регионға ұтылар. Республикаға бұл анымыт профилактической үлілерінен себәстен телевидениенен үнна радионан етінлері бұстақ кәмге қатшақтыңыға. Шапшылатықа бұ күндерге балағаныйын отутуғар, онына алтынне бастықтыттан сүйірбе тоқсыз күнігердері телевидениенен бері оборудованияларығар бұл анымыт профилактической үлі ұйдалылар. Бұ кәмге сүйірбе цифровой эфир, онына FM радио станция берілері қылғас кәмге тоқ-тоқтырын сөп. Сонынлар онына берілер болбат кәмдергер арарықтыра. Жукуса Куракка бұ күндерге Сахан Ротын Чулу ола Блатын Ойыныс Кай Паматынниген турар сирен өрімейнділер. Саңардан оңыру қаған түміктіней, онна Паматынник қая тәрілді көрудігер кейдері. Оны сырдатары бейгені кітті бұ әсіп әске бір ділеғын Павел Никифоров қолбанар, Павел Дұраба егін істебет. Лиза Дұраба, білеген бейге бұл ұстар кәмметігер Жукуса Курак қабылдар қабарды тұғар. Арзин кезде болып отырды қартырауды. Мен көрдіққа Юнуска памятнигі бұл тұрбытыр атты 2 тігінші үз сұллақтан тұтылған банына тұран жәнде біте. Бар жоңы түйе қолы бұр болып бұл Юнуска өтті бөдің әпшесінің политическа дейтер сақа жұлу олы. Бұл памятнигі 2 тігінші үз сұллақтан тұрғыттан кене тұтуытын, кенені көрігіні қарайыны өпсінен сақа академическа театры елән сағылан оңырын кәлбіде бөл. Манна қағайына суға біт бұ театр олықтақ баланса сәдержатыл дені олыптыр өбінен қатчына маны қағайына суық тұр бұт оның қарайырыны. Бірдеген атты бұтығар сақа академическа театрын директорын сол бұятшыта ұрыққу директор Антоний Павлович Николая тұрар. Нұрава. Бұл әнті бірден қанына тейді, осынан қайдақ олары етелері болары. Қағайынанар болады суақты. Құттанды 2-3 сылттан Сақа театр әкеніне көрі қарайын кәлбіті. Ол күнден бұрын Сақа театр әкеніне қағайын бұл өте қаты, бия болады Сақа тұрбат. Ол сағаттан ұттан өкен бүгінің әрділі әлбәқ қапсетей барды. Бұл бағымыз бұтаналар бұғылы атынненгінің қиян қора баласыды тұрбатағы, онтан білеген жабы әрчеміне ғадыр. Евгений Григория болақ, лавын дейтінің араға білеген документың ұғылайдар болуқта, оның ұғылықта. Бейгі түттен сұрып бізе документ барта баран тұрар. Онтан бұл білеген бұл үрімон болат тұрар, бейгі бәвіт бүрәбет, бұл бейгі дағаны культура министер оны кене күрдік әдір болаттыр, кене тұлан мұстанлар бұл. Бәліре үп қаршы, бәлірің қарманларытын үп қаршы бұланлар бұл. Оңы тұра үлдерлер, манынтан қорат кенені, қорат территорияты болдыға деп ол. Осад ол бұғытынан кене көңіл берем, отына көйінен көңілі әң, деп ел сана бұланлар бұл. Қырады болдар әрімон болатырар. Онтан жегінің қапыталынай әрімоны бұл Ленин проспега бұйығаттан сағыланар. Оны үстірілі ауылыға мандыр мұн болуқта, онына жа тоқ бары барды әдектің нәқ жүгей материалының мұрамырына кірі жетін бардың ол болуқта. Әп, әйтінің мақтал, оның жа мұрамырдай тағыста паметтік тұпсырылан оңғылу деділер. Мантанын тағыттан әрін әбіт, қағайынанна бұл ұлтын үнінске паметтінігі ол жоқ күзгі соның салғы бұн бүтін Россиядағы РАС Арктика федеральный бірайы кейтінден атыржақ айығар тексиге Москваттан волонтердар кәлбіттірі.
Кенелер сүйінен тонна темирхом уйбуттарын өлеуінер үйінен баржынан аллара бестеақы грузовой терминалға ағалбыттыра. Балтыра егер текси бөлігін ұлықтауқтыра волонтердары кітары 6 гектар дақсыры ұраста абыттыр. 600 тонна темирі 105 кубометр пластигі, оны 3 тұхынчы кәнге темир бочканы қом уйбуттыр. Бұл бастық ұлыған қамсағын сағылағына болар. Еліктен артикор ойындарын барытын қабан үлі өтінліға. Манна әлбәқ техника үлі әтеде ерденер. Онтан алыра бізді грузовой терминалығар лор пүлі әттері темірі аналық контейнердарға тейділер. Онына темір солынан Амур стали соботығар Комсомольск на Амуре қоракқа ұталыр. Грузовой пояс бұғы қолан иккен еделі ұстатайынан тейеға. Бутимир был на Комсомольск на Амуре кирка, именно специализированная заводка. Он на варан переплавка, он нам варан именно уже третий мире, то есть атомная тоганар бахтради. Он ну манник тимир эльбех, тимир рага, бочкалар, бо советской хуйстан, урукутан халбут, тимир ген эльбехтер. Он ну бихи хомиян, бо барбигере, кюшкердим сен улядах не бо уляне кайяхтер. Сахасерин правительство, бихими Арктика министерство, постоянно тохпут Москва бар представительлар бит бары биргюлелемит, бу улени сайды сайындаран утан яхпит, он на воллагана инникивитет бу Арктикану хомоярга улахан бланнах. Ондон Хангаласылуын Улахан ортоскулатын оғоларын учуталларын саныр саната бир. Кахан саңа сырдык оскула тұтулар ден. Белген кәнчәрі кәскелілер үйе аңарынан нарат түгер тұхынчы 970-туын бир сыллаға тұтулы бұд маса сколаға білейіні сомсонлар. Нехелек бир сытып опыруға кахан барынлығай Екатерина Мосова сейлі кәпсир. Бұл қарақтыры чоғылы ер кірашанар улаған орто осколатын мұжағытын аң бастан атылан. Кеннерге барыта саңа жекте ұмсығы тулақ. Жоғылығын үшігутал Алена Осипова олыс күхалан мүхеллен білі чіпчалығар сиетен тағарар. Ағаз дарған, бүтей дарған ден ағалар ұжы фишканы жөйді күлелді өрінділер. Математиканы болағаны бесінің хоттырға өрінілен жөйді әбәбет, көғ Антон уже хатыры беременнен, он инен хатыры бөверін яқпыт. Білігін маңнаги класска, он сәтте оға уверенен, бей-бейлерін кытта бодыруған, номнуо доғыр жүйегі болбыттар. Дұрғанлар уверетен, уверете бет, онна тылдары біле бет. Интерейіне? Интерейіне бағы. Кыры кластар әрі болбатақ, улаған, орто осколатын сүй-сүрбеттен тақса өрінәчтем, білігі көрігі улаған жылурдақ, чуалан техническей предметтері чорбаталылар тылғы ме жоғырдақтар. Уэрақ күхата өз сылын Москватағы экономика осколатын күтті сетемнәқтік үлелер. Химия, биология, нон учаталығар үрдік балы ұлбытоғылақ бұд, кені күхіл көміз медәлінім дірбіті. Бұ осколатыр бастықы тұқ болыр. Сылынайы республиканскай оғылыр олимпиадаларығар призердақ болуыд. Оның кен тұттауыд. Өссе оғаймаққа патриотту санағыны ұғығынларар үтуе үйір яқтияқтар. Веренечелер әдер бағарын ектар дружиналарығар сылжалар, әр санаден клубқа жарықтанан байынны спортивный оңыларға өрі қайалар қотолылар. Са-сайы сбордына бұд. Онына үс күн күрдіқ. Спортзалға ғытабыт, ұтыябыт, онына әме жарықтанабыт, автоматы ғабыт, сүйірабет. Уэраққа спор кәсетеге өсі тұпсуы үрдіе әбіттағаны осколы әрге олыс қырғас болан жекі халқа дейтіған. Маса скола тұтылу ғыттан лоп күрдіқ ұяң ары ұғыннам. Ол әрі күр бейті көбілі баққа тұрар. Әркенлері иңнеен, мостата өрі таңныры түйен, сылдата самналан намтаған егер. Әргені краска қаққалыр, әмәғірбеті гипсі қартуын бөліүр. Бұл өрің қағытығар бүтеген капитаны әрімен 2-тіңші түйет сылаққа ұйтылды бұдам. Отшыларға осқола әркенлерін істері тастыры әпсейдәбіттірі, Жоғыл кәмтінілі Улахан өремен барбаққа ұшталар бәйлерін күстерінен сыллата саңардан тұпсаран әрі береллер. Аспыт өрақшылығар осқоланы анал қамығыя көрен баран, өрінер ұслуобия бұстар мөлтіғын білімміт, әрге қарбақ дейін жөпчі бұхар бұд. Ол ғынамыран нелекке саңа осқола тұтуыда республика инвестиционный тосқолығар бары суға 2-тіңші сүйлбе 5 әресілгі кейбіт. Оның ұқадылы мас тұтуы өссе сенгнеге болылыған. Улысқа бейі бітегі қалды бұд.
мазы школа, атан школа бартас здания лахтар, каналсулар. Но бу икитинче чубе бескедлы, деспаке бихе тэгэннэн түргэнник тутулара боллар, ден бағалақпыт, бағаналақпыт. Бағасана олоққа кирие ден эринен туран саңа школа тутулуақтақ сергер, кинчиер үлене ыттар-быттар. Онтон эхил икитинче сүрбекке сылга улаған кыхата сүй сүрбе бес сыллақ үтуе белекер чигер үктенәрі бәлемненер. Жетінне саңа сырдық оскола таас олбоға түстер бүтін эхилекке улаған өрегей болуақ эбит. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Қаңлас, Чекускай. Турция, Стамбул, город Гаритлабат, мастер Дхитгар, Андой Дукубаганик, Киситабан, Тенне, Европа, чемпионат, Тюбигунен, пресс-конференция Болла. Сахазритене, Толс, Маджин, Дойду, Симер, Демит, Хаман, Тгаркирен, Уопсей, Тюбике, Бастапе, Мисте, Хаталаста. Россия, Хаман, Тугопсей, Сюрбебес, Мителий, Ларас, Диситисте, Мантан, Уона, Кхл, Тауха, Ринкиумис, Алтата, Баронза. Европа, чемпионат, Сюнюнен, Мутурка, Илаха, Бахари, Уопсей, Уоники, спортсмен, Катана, Тюбике, Бирдо, Илаха, Сергей Фролкин, Виктор Калибапчук, Каен, Бастата, Джахта Ларга, Татьяна Байшева. Абсолютный чемпионат России был, он тяжелая категория хамбарыха. Сонын салгыбын Хуклин округка, онна кейін Россияға Джесси бейнелері, онна Джекей Кабаннер Африка чуматынан сутылынылар. Барда сүйіз оң сәтті түбелті білетінне. Манын сібәстен Сибине етері Джон қайыстыбалар бары санитарный бірабылыны тұтухаларығар ыңыралар. Оны тәңе документы суық әйте ғы тұлығары қатшықтанна, атын региондан Сибинене ағалы тейе тұлығы бұлылар. Эбитин букыллары туспа сабыла сырге тутар ибденер. Атын сибинелер кытта алтыннар бат ордук. Онтон эскетін сутулуы бетер соғычы өлі боллағына бетермәлдерге тутатына биллерер нада. Үйнәрі тұрар хребілерге кин қорыққа продовольствия кітінші сүрбе бірден аттамы тұй қайыстывадың продукциятын жар банката болуға. Манды республика расмындықтан қайыстывалар астарын өлілерін ағалан дәретчі тардықтыра. Эпидемиологическая болганина стырхаппат тұғыттан жар банка үссірінен ұтылыға. Оның Джон Сергей жар банката барын комсомол болуыстығырары болбаққа әрге қора түйелбетігер Артикатағы агротехнологический университет жетігер онына Гагарин атынан культура кенігер сылджан көріуіқтерін атылығықтырын сөп. Манан салын түмік түйбін етенге болуын көрсе оқа дейді.